Sana tayo, stricto ti BPLO, ti lawag, kadagiti sana kompleto ti requirement na. Naku, bakit ba naman hindi mo kumplituhin, no? Magbi-business ka di ba? Kumplituhin mo yan. Pag incomplete, 4 no kayo, incomplete. No, pasado, 3. So, 4 kayo pa lang. Marigitihan ka pa yung nakakompleto po. Intema naman ito detalye ka natin manipod kina Idol, Dennis, iti Damag Lokal. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dance kami. Dati cellphone tayo na nung masukatan dito ka Idol Dance ka madimot. 1, 2, 3 go. Tumalikad mga ulo ti business permit and licensing office restricto kariti sa ang kompleto iti requirement na ang aplikar para palang iti business permit. Dahil ito iti nalawag na salita na kariti aplikar para palang iti transparency ito na iti opisina. Inabaga na ano kurang kurang awan iti naskin ang proseso gaputo ito kay mandatilinteg nga matabo na kompleto iti aming requirement sakbay pay na dumalan iti panakapirma manipod iti opisina. Nagbalaag ni Atty. Malikad kiti empleyado ngumawat iti pasoksok adagi tay may alisto iti panagprosesyon nga nasken no dalusan anding ito tuwi kasi berklikan iti mading imahe iti nakamat na opisina inabaga na nga adagi tay madamdamag na nga awat iti inside job para palang itilisyo nga panagproseso ngayon iti litrato na sa anak plus ni Pologos para palang tiretoy na pagpintas na imahen iti city government tiretoy inapinidolon iti BPLO. Malagip kung ito na malikal kat dati nga mga itoolo ti tourism office ang indiyakar as mo sa abogado para pala iti manakalinteng di nasken maurisit para pala iti niya mga dokumento iti proseso iti panagalaan ti lisensya nga negosyo iti sirad iti lawag. Inbaga na nga adun din iti nakita na nga kastol nga kurang-kurang ket sa napulos kung pologos nga dumalan iti opisina na. Idol Dennis Salipio, Tatak, Aramen.